kevangji aningkan, satellite aningkan mate mesen le chunpo. Asonsi dolo, lasi non laso Taralangso KYF mate Riso Nimso Arong Aje along kadokave kachetong lake zone 30 an havar amei atum chetong pusi Zonal Sub Committee pen nangpachinidun. Lapen pu havar amei kelang charipon abangphu pen pherangke athengno nangkethandun ke havar amei atum kecho kejun akesung do pusi nangpachinidun. Athema non nithom dolang lasi prapjin pen kecho kejun akesung pen nangpajokvek nangpo puta pachinipon. Lapen pini penang ason an kachepate padopon. Hin constituency angkang mate block kethom pen Awas Plus ahemso alo keronpon. Langhin constituency arlo along non Awas Plus ahemso kekim kerangji aphan pura bangso alo keronpon lapen kethom a-block lake Samelangso block, Howraghat block, Langsomepi block. Lapen la kethom block chingrumpet pen 692 ahum nangle-etlo pusi bangso along keron padoponlo. Lapen alohi manpeng kethe kiding atum lake Langhin Municipal Board Chairman Komal Barma lapen VDC Birsing Timung, Langhin Maiphu Sunil Boro ahin pen japonsi pachunponlo. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. তিনিটা ব্লক মিলি পেলাই আৱাস প্লাছ যিটো PMAY-G sanction letter distribution কৰা হৈছে। টোটেল তিনিটা ব্লক মিলাই পেলাই 692 আমি sanction letter distribution কৰিব পাৰিছোঁ। কি কি ব্লক আছিলে? লাংচুমিপি development block, Howraghat development block আৰু চামিলাংচ ডেভেলপমেণ্ট ব্লক। এই তিনিটা ব্লক মিলি পেলাই আমি 692 বেনিফিচিয়াৰী আমি চেংচন লেটাৰ দি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিব পাইছোঁ। তো আজি খুবেই ভাল দিন বুলি মই ভাবিছোঁ। আৰু আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ নেতৃত্বত, তাৰপিছত আমাৰ CM নেতৃত্বত আমি সেই কামটো আগবঢ়াব পাৰিছোঁ। এই কাম কৰিব পোৱাৰ কাৰণে মই মনটো বহুত ভাল লাগিছে। আজি আমাৰ লোকেল EM ছাৰো ইয়াত উপস্থিত হ'ব লাগিছিলে, তথাপিও তেখেতৰ বেলেগ জেগাত মিটিং হোৱাৰ কাৰণে তেখেতে আহিব নোৱাৰিলে। তেখেতৰ ঠাইত town committee chairman আৰু আমাৰ মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্টক পঠোৱা হৈছে আৰু আমি তিনিজন মিলি পেলাই আৰু আমাৰ block department অফিচাৰ্ছসকলৰ লগত আমি একেলগে মিলি পেলাই আমি এই কাৰ্যসূচীটো আজি অন্তত কৰাইছোঁ।